ka thlir a, ngai lai sulhnung le sakruong hlim thlaram, khawlamin um le tiin ka khek vel a, i ta a ni naw ti thu a hung tlung. Ngaiin um ngei i, aw ka ngai laihai, iengkar i nam le zamuolin liem a, in sulhnunga hin kan rum, kan rum i. Le ei hun hi Pathien thu Lalhai pakhatna bung 19, chang 5 inthawka Zawlnei Elija chu Jezebel tiin a tlan bang a, sawl takin a tlan a. Chu taka chun a sawl ta em leiin Juniper thingphung hnuoia a hadam chu a insawng a. Chuong laia vantirkoin a hung biekna thu. Chuongchun Juniper thing hnuoia chun a zal a, a intla a. Chun ngai ta, vantirko hin a hung them a, a kuoma, "Tho la, fa rawh," a ta. Chun a hei en vel a, ngai ta, a lu tluona chun beiphet lungsa em hnim hlim le tui tlum hi a lo um a. Chuongchun a fak a, a dawn a, a zal nawk a. Chun Lalpa vantirko chu a hung nawk a, a hung them a, "Tho la, fa rawh, i fena ding a hla hle si a," a ta. Chang 8 thiem zo lo lo ngei ti. Chun a tho a, a fakin a dawn a, chuongchun chu tu le vei chun Pathien tlang Horeb chenin ni 40 le zan 40 a fe a. Ei Pathien thu thienghlim ziek dan ei en chun ringtuhai hi infuitu ding le inthlamuongtu dingin a mi ti a. Chuleiin chun vawisuna a bikin ei unau Lalrohlun a nuhmei a nau a sung le kuohai le ringtu fe khawmhai po poin ei inthlamuongna ding le ei infuituna dinga ei ti a nih. Ni iengzam hi nuoi nei lan ding ding ei la san se ding. Thla iengzam, kum iengzam, kum a hei. Amiruokchu taka hrat taka ei fe theina dingin fa a dawn ei ṭul a nih. Iengtin am ei fak ei dawn ding, Pathien thua inthawkin fak le dawn ei ṭul a nih. Chu ei infuina le ei inthlamuongna thu ni raw se. Lalpan a thu thienghlim ei chan chu a mi pek raw se. Tu mei hun hai la le ṭawngṭaina nei. Lalpa kan Pathien, iengkim chunga roreltu le thuneitu, vawituk hin kan unau Lalrohlun, zani laia thlarau nangma kuom tienga lo inlawi ta. Chuongin vawisun hin pila siem a taksa pila kir nawk ding vuina program kohran le siem chu hi a bul kan hang ṭan mek ta a. Aw Lalpa, nangma ringtuhai u reng hi u el hi mi khawm khawm hi khawm reng kan lawm a, lawmthu kan hril che. I ropuina dingin i kuta kan hung inhlan a. Nangin mi ṭhuoi dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuong a hril che. Chuleiin chun tuhin Local Committee FCI Muolhmun hung la dingin Local Secretary ei ko a nih. A ring thei ang tawkin ei pek ka ta, lo ngaithla ve dingin ka ngen cheu a. Pu Lalrohlun Khawbung hi EFCI Muolhmun kohran member a nih a. Hienga thina tuok hi EFCI Muolhmun kohran chun inpam um kan ti a. Kan sun tak zet a nih ti hi vawisun hin kan hei puong a. Chun ama hi hun iemani chena inthoka damnaw a ni leiin kohranhaiin ṭum iemani zat kan va sir ta a, a damnaw hun sung khawm ṭawngṭainahai neipui zing kumin a Amiruokchu ei beisei ang vawng hin thil a fe naw leiin Pathien remruotna um ei ni angin vawisun hun ei tlung el ta hi poi hi kan ti a, inpam um kan ti a. Chuleiin chun kan sun tak zet a nih, a bik takin kohranhai tieng panga inthokin chuong chun kan ei pu. Nisienla, suntu mipui hi hi zat hi ei fe khawm thei hi lawm um khawm ei hei ti a, kohran program hai hmang thei dingin. Chun ama hi kohran lekhabua record ei hmu dan angin March ni 5, 1966-a pieng a nih a. Kum 55 chuong met, kum 55 le thla thum hmang a nih a. Amiruokchu zani lai khan kum 56 a nih ti khan an mi hril a. Record ei hmu dan ang kha ei hei hril lang sa nisienla. Chun EFCI Muolhum kohran hin ama le a sunghai mi paruk hi 1900 ni lo aw, ka hril suol. Ni 23 June 2019 khan an hming an ziek lut ve a nih, kohrana ti kha, hi laia fe khawmhai hriet ding a nei pung sa bawk a. Chuleiin chun hun iemani chen rawngbawlna lo inthlawppui an ni a, anni khawm kohrana langsar takin inhmang naw hai sienla khawm an thei ang tawk chun an thaw ve a nih ti hi ei hriet seng ding a nei pung sa bawk a nih. Le kohranin a thaw dan pangngai inla thaw dan hlak angin kohran member-in thina an tuok a ni chun thangsuo puon inthukna kan nei hlak a. Chuong ang chun hun hung hmang kan ta, chuong ang hun kan hmang zo a ni el ding a nih. Puon inthukna hun hmang dingin Tuolsung Upa H L Muothang le Tuolsung Upa V L Muna ei hei tin ni sienla. Puon van khum hai sienla, chuong ang chun hun kan hmang zo a ni ding a nih. Le tuhin Lalrohlun Khawbunga puhai hun la dingin ei hang inhriettir a nih. Kan tupa mi hung sunpui a, sum le puona nung raltuhai po po in chunga lawm kan ti tak zet a, lawmthu kan hril a. Chun chibai hang buk seng cheu kan nuom a, amiruokchu kan buk seng thei naw cheu a. Ka kut chang tin ban thar ka ta chu chu chibai kan nuom a, lo ngai pekin ngai hrang a ti. Anni hi thil met lam Phulpuia inthokin an hung inpem a. 1074 man a, chu lai vela Muolbung an hung inpem a. Chun Tuolbunga sawt tak an um hnungin, te hin an hung insawn nawk a. A nu le a pa hi, a nu hi, a pa hi Tlangsel a na, a nu hi Lienhlem a na. An nu le pa hi mi ṭha em em an na. An bau tuin la mi se lo dinga mi ṭha an na. Chuong chun nu le pa hi an boral ve ta a, Tuolbung khun an zal ve ve a. Unau, Tuolbunga an hung china mi hang hril lang. Tuolbunga an hung, a nu le pain an hung inpempuihai, an nauhai chu pasal pali le nuhmei pathum an nih. Nuhmei pakhatin a boral ta, pasal pathum pali an la um a, ana chu ama hi vawisun hin, hieng hin a hung sunna a hung siem mek ta. Chuong chu an ngirhmun a tawi fel thei angin, he ka hang hril kher pawh ni sien la, anni, an nu le pa hi an sun khawp el a, ṭhatna tieng panga hin mi ṭha tak el an na, anni hi. A pa hi mi fiemthaw thiem tak el a na, a pa fiemthawhai hi inhril sawngin, anni u reng hi ruol inpawla inpawlin, chuong chun a pa fiemthaw an hril a, thi vang vanga innui hlak. Chuong anga sungkuo unau inngei tak el, inhmangaitu tak el an ni ti hi vawisuna mipui fe khawmhai hin ei hriet ding le entawn tlak an ni ti kan hril ni sien la. Amiruokchu, an unau hi an upa tak hi, khawmuol sawn an farnu, ama chung taka mi hi um a, ama chu hung thei a. Chuong chun Rova hi tuta ei sun mek hi anni u renga naupang tak an ni ti ei hang hril ni sien la. Le kan tupa hi kan ngaina, anni khawm hin uhai hi an mi ngaina em em a, mi ngainatna khawm an thiem a. Keini hin kan ṭhat tawk naw lei hin, kan insung a zir tawk naw leiin, an chunga kan ṭhat nuom angin kan hang ṭha thei naw lem a. Anni hi mi ṭha tak el, puhai ditsak thei mi, puhai inza thiem mi an ni ti hi kan hril nuom bawk a. Lai chu kan hril ni sien la. Tuta a dam naw natsiet khawp hi, ei boruok le a nuhmei khawmin a mi hung hril naw, vawizan khawm khan ka hung a, i mi hril naw ka ti a, ka mu hai vawng a ti a, kan hriet thiem em em a, a keini thengkam naw hi an takin kan hriet a. Chu kawng thaw chun kan tuhai kuoma hin ka hang inpha ni sien la, an mi ngaidam ka hang ni bawk a nih. Le, chu tieng pang chu hun el sien la, tuhin ei thaw dan pangngaiin thingpui hi an la bel petu ding hung hai sien la. Hung hai, aw. Lalṭhasiem le Pala, anni hin bel hung pe hai sien la. A la theitu ding hung mi suok pek hai sien la. Insung tienga mi la theitu ding hai. Le chu kan hung el nuom kha. An dik ta, an dik naw ta. Ei renga dawng dinga siem an leiin mi hung dawn pek seng dingin ei hang ngen kha bawk ni sien la. Le, tuhin, tuhin, puon inhungna, Rohlimum le Lallawmumin an hai sien la. Chun, chun, keiin lukawm inkawmtir ka ta. Keini hi in mi hriet ka hang inhril naw a. Saron ka na kei hi. Ka pa hi Chawithang a na. Saikot-a hin kan cheng zing a tuhin. Amiruokchu ama hi dam naw a, kum 90, zani Pathienni khan a kum 90 tlingna kha birthday-a lawmin kan um a, ama hi kum beta um ang an ta a, suok thei ta lo. Chu chun kei hi a nau laia upa tak ka ni leiin, keiin ka um ang a ni ne, nei hai sien la, chun keiin lukawm inkawmtirna nei ka ta, chu chu hun kan hmang zo ni pei ka ding a ni ne. Tuhin, Lalrohlun, Maibunghai hun a hep pek nawk a nih. Lalrohlun hi a pa chu Tangsel, pa Tangsel, Tangsel nuom tia. Anni ka puhai hi pasal pali an na. Lalrohlun a pu, a pu hi Umpui tieng sa a, an um ta pei a, kei ka pu hi Parlung a. Chun kan pu pakhat Ṭiulen a um a. Chun kan pu pakhat a naupang tak Hmarkhawlien a um a. Chuleiin chun keini sung hi indang deu ruoia um kan ni leiin, infe paw rak rak lo, kan lien hnunga infe paw chau dam kan ni tawl a nih ti kha, ka hung sien la, ka tak sela chunga hin, percent ma, ei ni thei ta chun, ka tak sela hnuoia pastor Pela kha ni, khaw chunga mi kha, a na chun an naupang tak chu, kum 1 lai ka nei pui ta a, Para pa kha, pasal an naupang tak a na, kan ni pakhat, a dam a la um a, hi lai, Bungmual lai hin, Bung a nuom a, chu Bungmual khawm tu lai, an inkhar khum nasa ve a, hung suok thei loin an um a, ama khawm mi lo hril pek rawh. Bung a nuom a chu, nasa taka inkhar khum kan ni lei hin kan hung suok thei naw ni tia. Chun anni hi, U Rohlun hai u reng hi, tuta a puna hril ang khan tam deu el an ni a, mi pariet lai an nih, pasal panga, nuhmei hi pathum an ni a. An upa tak Lalneisang Chandikhal a um a, chun Lalpiengmawi Phulpuia pasal a nei a, Lalhmanglien hi a thi ta a, chun Lalthamawi nuhmei ama khawm a thi ta a, Lalchunghnung hi Tuolbunga um a, chun Lalhmangailien Tuolbunga um a, chun Sungkim hi Khawmawia um a, tuta Lalrohlun hi an naupang tak a nih. Chun anni hin, a nuhmei hi Lalthangkim a ni a, Khawbunga khawm Ringsete Rohlun a ni a, a nuhmei khawm hi Khawbunga khawm Ringsete tho a nih. A chi a chi khawp el a, Thawmlien, a naunu, Tuolbunga mi, hma lem chun Parbunga um vawng an ni a, Pu Thawmlien naunu Lalthangkim a na. Tuolbunga inthawkin Tipaimukh-a ta an um hlak a. Tipaimukh-a inthawkin hi lai hin, kai nawk pei a. Nau pasal Lalrohlun hai nupa hi panga le nau nuhmei pathum, nau pariet an, ni lo. Pathum, nau pariet an nei tia. Roliensang hi a upa tak a na, Tipaimukh-a nuhmei neiin a um a. Hmangaisang khawm nuhmei neiin Tipaimukh-a um a. Priscilla Lalnunmawi pasal a nei ta a. Chun tuin hming chawi lo um a. Emmanuel Lalruotfel a um a. Lalremsiem le Esther Vanrikawt, Remruotsang ti hi a naupang tak a nih. Tu khawm 12 zet a nei ta a. Pathien malsawmna chu tieng panga chun nasa takin an dawng a nih. Chun a pu hai an lo um ta a, chu khawsunga hin indik taka inregister-na kha khawsung nina an la lak naw a. La la naw hai sien khawm, val upa hai, khawtlang sawmtu le DA hai hin dan hun ding ṭha tak le a sukna ṭha tak hai, Rengkai thuoitu nu le pa, VA hai, val upa, nunghak tlangval hai kawla lawmthu kan hang hril a. Tuta an inhmu khawm hi, Pu Tawngkhawlien in a na, ama kuoma le pa. Chun Lalrohlun a pu hai. Chun hi ka pa Tlangsel hai renga hin farnu khawm pathum an nei a. Tuta an far hai lai chu Lalringuma nu a na, chun Patpui hmuna khun pakhat a um a. Chun, a naupang tak Nite nu kan ti a, ama khi a la dam a, suk chanchin awm a zawng, an hang hril thei a, hung ral tu, hung lainatu po po, nu le pa hai, nunghak tlangval, vawizan chena zan khawvara, thingpui min lum pektu hai, Zawlkhal le Zawlkhai po po chunga lawmthu kan hril a nih. Kei hi a ngir hmasa lem ding ni awm tak ka na, na ke ta conductor-in a ko khan. Laipunghai, a ti ding man ka ti le, a naw deu le khan, a ti lei khan, insum ke khan an mi ngir khal ta. Laipunghai, keini, Khawbung lai, Khawbunghai hi, Laipunghai hi laia umhai hi, Rengkaia kan thaw dan angin, sung khata pa tak an naw le, sung khata nu, sung khat enkawltuhai an lo boral an chun, ṭhangpuina in, Rengkaia Khawbunghai chun, ṭhangpuina in, tlawm sien tam sien in, Laipunghaiin ralna tlawmte kan hang nei a, chu chu, an sunghai, a nu na mani nu la pek thei sien a, ka ring a na. Tlawmte. Ka hun ka hmang zo ni sien. Sungkuo tieng, insung tieng ti lei khan ka ngir a na. Laipunghai, inkhawm, mi hriet khawp lo, min lang khawp Laipungin, sunna, ṭhangpuina nasa taka an hung pek kha. Kan Laipunghai po po chunga lawmthu sungkuo hmingin lo. Chuleiin chun Pathien thu, thlamuongna thuchah i ngaithlak hun a ni ta. Chu hun latu dinga kohranin lo buotsai Pastor Laldomsang Pu Lamte, Pathien malsawmna changa hun la nghal dingin. Hung ringna um naw a, a rawl an ring pek naw bawk le. Insung tienga umhai ta dingin an hriet thei hi ka ring naw. Program ei hmang ṭan tira inthawka ka ngaituo chu, vawisun thli a hrang bawk, in an ri chum chum bawk. Amiruokchu tukum March thla tawp tieng pang khanin ka hriet a, kei khawmin vawi khat chu ka lo va kang hman ram a. Chu ti naw chu, a nat sung khawmin kei khawmin chuongchun a kul a tain ka kang hman chuong naw a. A sung le pu le u le nauhai an hung hril, an hung hril an le, ka lo inhrietpui tawl khawp el a. Ruol danga an lawihai sien la khawm, anni kohran hung sunga rawngbawltu ang ela mi ngaia mi lo ṭhangpui ve hlaktu an ni a. Khang tieng pang an hei hril khan, mi dang a lo ni naw, ka lo van hrietpui tawl em em de aw ka ti a. Hriet hlak sungkuo a lo sei lien a lo ni ve a. U le nauhai ka lo inhrietpui ve a. Mi ṭha le mi fel sungkuo, Pathien rama dinga inhmang tak sungkuo, kohran hmangaitu sungkuo an ni ti hi an lang chieng hlein ka hriet a. Chu chu ei unaupa ei sun tak Lalrohlun khawm hi a hung ni ve a. Nakie khan hi tienga program ei hmang dinga kan hung phei laiin ei upa pa hin missionary faith promise ei tihai, intiemnahai khawm hi a ran liuvin intiem ngai naw sien la khawm, a hun bi ang tawk, a mawi tawk a hai hin, thla tin deu thaw ang hin a hung a, ina hai hin a hung pek hlak a, a ti a. Ka ngaituo a, a ngaina khawp elin ka hriet a, rawngbawlna hi Pathien rama dinga thei tawk tawka thawnahai, Pathienin kohran fe tlingin, hmangruo a hmang a, mal a sawm a ni ti khawm hi thei dingin a um a nih. Amiruokchu ei ti tangin khawvela leng ei ni a. Ei beisei ang le ei ti ang char hin mihriem ei khawsa thei chuong ngai naw a. Ei ti naw ang zawng, ei nuom naw ang thil ei chunga a hung tlung hlak a. Ei unaupa khawm vawisun huna hin ei dit lo, ei nuom lo thilin, vawisun huna hieng ang program hmang dinga ei la beisei lo thilin a ni hei, ei hmangpui el chu an ta a. Chuong laia chun vawizan huna hi program siem dinga um thu ei hei ka hei hriet lai khan ka lungrila Isai bung 52-na lai thu kha ka lungrila hung inlang. ang a, chang 10-na khan, Isai bung 54 chang 10-na. Tlang lienhai chu fe hmang an ta, tlang chinghai chu sawnin um bawk an tih. Ka lunginsietna ruok hi chu i kuoma inthawkin fe hmang naw ni a. Ka thlamuongna thuthlung chu sawnin um bawk naw ni. Lalpa a lunginsiettu che chu, a ti. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Mihriem tieng pang ei hin, ei innghatna le ei beiseina, ei thlamuongna ding anga inlang, ei khawvel khawsakna le insung khawsakna tieng khawm ni sien la, ei innghatna tak le thlamuongna mi pe hlaktu, eini tieng panga hin lo her thlikin lo thluse hlak sien la khawm, chuong neka ropui thilthawthei lem le mi hmangaitu Pathien ei nei a. Pathien mi lunginsiettu chun hieng hin a ti, tlang lienhai chu fe hmang an ta, tlang chinghai khawm sawnin um bawk an tih. Amiruokchu ka lunginsietna ruok hi chu i kuoma inthawkin fe hmang naw ni, a ti tawp el a nih. Ringtuhai, Pathien lunginsietna ei kuoma inthawkin a fe hmang naw ding a nih ti ei hriet chiengna hin, thina a inthawk khawmin thlamuongna mi pek hlak a nih ti hi an lang chieng em em a nih. Ei innghatna sungkuoa pui e, in khat pa tak mi lo um sak, mi lo um pek sien la. Ama neka hmangaina a mi entu, mi chawilientu le mi lunginsiettu, Pathienin ka lunginsietna in kuoma inthawkin fe hmang san naw ni, a ti. Vawisun huna lusun sungkuohai khawm hi Pathien lunginsietna a inthawkin vawisun a mi fe hmang san ni lem lovin, Pathien lunginsietna zara inthawkin hieng ang program hi Pathienin a mi hmangtir lem a, ngai thei inla chu nuom em. Chuong a ni naw chun, eini tieng panga natna dam, beidongna dam, lungngaina dam a mi tuk pek lem ding chu a nih. Amiruokchu, Pathien hmangaina le lunginsietna a inthawkin kan insunga hieng ang thil hi a tlung a nih. Pathienin mi hmangai naw sien la chu hieng neka nasa lem le beidong um lem khawmin a mi la siem thei a nih. Hun ka la hmang thei a nih. Kan la hmang ding a nih ti tieng panga lungril ei hei ngai. Vawisun huna ei hun hmang khawm pui Pathien hmangaina le lunginsietna zar a nih. Eini a inthawkin Pathien hmangaina lunginsietna a fe hmang ngai naw a. Ka thlamuongna thuthlung chu sawnin um bawk naw ni, a ti. Chuleiin a lunginsietna eini a inthawkin lak hmangin a um naw ding a ni chun, a lunginsietna le a ei thil tuok taphawta hin Pathienin thlamuongna a mi hnawt zui ding a nih ti a sukchieng em em el a nih. Peter thawn khatna bung 5-na chang 4-na lai vel thanin ka hriet a. In lunginzingna chu ama chunga innghat ro. Ama chun a fe hmang san awm si naw cheu a, a ngaisak si cheu a, a ti tawp el a. Pathien chun a mi ngaisak hlak si a. Thlamuong a va um de aw. Vawisun hin lungngaiin thlaphangin um inla khawm, Pathienin ka lunginsietna in kuoma inthawkin lak hmangin a um naw. Ka thlamuongna thuthlung chu nangni a inthawkin sawnin a um naw. In lunginzingna chu ka chunga hung innghat ro, keiin intik lai khawm ka ngaisak si cheu a, a mi ti a nih. Chuleiin vawisun huna hin khawvel tieng panga, laibung amanih, u le nau amanih, sung le kuo amanih, Pathien lunginsietna eini a inthawka la hmang ngai lo le thlamuongna thuthlung a inthawka mi sawn hmang ngai lova a mi ngaisak zingtu tienga hin, a tawpna tienga dingin Jeremi bung 29-na. Chang 11-na chun, nangni tieng panga ka ngaituo, ka thilthaw ding chu thil ṭha naw ni lovin, thlamuongna lungril a ni, a nih. Nangni tienga ka ngaituo, ei chunga Pathienin thaw dinga, ei chunga a remruotna a ngaituona, ei hma tienga ei la tuok ding le ei insunga thil tlung ding ngaituona a lo ni hai Pathienin ka hriet chieng a nih. In chunga ka ngaituona hi ka hriet chieng a nih. Chuong ka ngaituona in chunga sukpuitling dinga ka thaw ding hai khawm hi ka hriet chieng a nih. Ei insunga thil tlung mi hrepuitu Pathien ei nei a nih. Thlamuong a um tak zet a nih. Chuleiin mi hrepuitu Pathien tieng panga hin ei thlamuongna hi innghat ve inla lo. Ei thlaphangna, ei lungzingna hai anga beiseina siem pek ding cheuin, thil ṭha naw ni lovin, thlamuongna lungril a ni lem a nih. Ei chunga thil tlung hi ei tawpna tieng panga Pathienin beiseina thar a mi siem pekna ding, eini tieng panga thil ṭha naw ni lem lovin, thlamuongna lungril ei nei thei lemna ding le beiseina thar mi siem pek dinga Pathien ei chunga a ngaituo le a thilthaw ding hi mi hrepuiin an tlungtir zing a nih ti hi vawisun huna hin Pathien thu chieng takin a mi hril a nih. Chuleiin ei Pathien a lunginsietna a mi maksan ngai lo, a thlamuongna thuthlung eini inthawka la hmang ngai lo, intik lai khawma mi ngaisak zing le ei thlamuongna dinga ei chunga ngaituo le thilthaw mi hrepuitu ei Pathien kuoma hin ei lunginzingna, ei beidongna, ei lungngaina innghat ei ta, ama inthawkin thlamuongna beisei ei tiu ti hi vawisun hin ei hril ni raw se. Pathienin a thu ei renga ta dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Hun tawp ṭawngṭaina le ruong inthlasuokna a ni a. Chu hun hmangtu ding ei Upa Hrangman kuta inhlan ei ta. Aman ṭha tia mi chu hun kan a nih. Ṭawngṭai ei tih. Aw Lalpa, kan Pathien mi hmangaitu, vawisun hin hi lai hmuna kan unaupa thina thua, aw Lalpa Pathien, a sunna program hai kohranin a siem hai chu sukbuoitu iengkhawm um lova hmang zo theia i mi ṭhuoina leiin lawmthu kan hril che a. Pastor-a inthawkin thlamuongna thuchah ṭha takin Lalpa kan ngaithlak lei khawmin lawmthu kan hril bawk che a. Tuhin Lalpa kan Pathien, hi hmuna kan hungna san le thu kan hrilna san, kan lengna san chu, aw Lalpa, Lalrohlu thlasuokna baka lusun sungkuohai hin nangma Thlarau Thienghlim malsawmna, thlamuongna nei hai sien la ti hi nuomna in program kan hei siem a na. Chuleiin chun in neituhai ta dingin i Thlarau Thienghlim thlamuongna, aw Lalpa kan Pathien, hung tlungtir dingin i lunginsietna kan hni a nih. Vawisuna hi lai program hmanga umhai po poa hin hming chawimawiin um sien la. In neituhai Thlarau Thienghlim ang pawl thlarau thlamuong dingin kan ngen che. Chuonghai chu Isu Krista hmingin kan hung hni che. Tuhin ei unaupa Lalrohlun hi lai hmuna ruong a zal zing hi Pathien thu Bible-a ei hmu angin Isu Krista hung pha chun ringtu thlana lo um tahai po po khawm thonawkna taksa putin an tho ding a nih ti Bible-a ei hmu angin, tuhin ei unaupa Lalrohlun ruong hi chu hun chu Isu Krista hung nawkna lo nghak dingin, thlan hmuna lo nghak dingin, Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin a ruong kan thlan suok a nih. Amen. Ni tla ngai lo Zion khawpui, ngaiin ka rum ka ṭap chun ni tinin. Puan ropui sinin an leng tlan sate, ka tan hmun a um vem chu rama. Thlan mawi taka mi chau pektu ṭhalaihai kuoma lawmthu hmasa ni hei hril ni raw se. Ei Pathien thu chun midang beiseina hrim nei nawhai anga lungngai taka ei um naw a, in tahai chu Pathienin ama ruolin hung ṭhuoi veng a tih. Hi hi Lalpa thuin in kuoma ka hril a nih. Eini Lalpa hung pha chena dama lo la um zinghai hin a in tahai chu le khel naw tawp ei tih. Hi hi Pathien thu a nih. Vawisun huna ei unaupa Lalrohlun hi hi lai hmuna hin boral hmangel ding le boral sawng dinga ei vui ei phum ding a ni naw a. A lo in ta, eini neka fe hmasa a lo ni ta na a, ei le khel naw tawp ding a nih ti hi Pathien thuin a mi hril a nih. Chuleiin Lalpa Pathien chun sukdanglam a ta, tho nawkna taksa putin a la kei tho nawk ngei ding a nih ti hi vawisun huna hin ei Pathien thuin chu chu thua chu thlamuong tlat hlak dingin a min chuktir a nih. Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien thua ei hmu angin pila siem chu pil, pilvuta siem chu pilvuta. Ei unaupa Lalrohlun khawm a taksa a ruong thlan sunga inzalin a um ta a. Amiruokchu hi tlawmlai taksa hi Pathienin iengtik amanih ropui takin a la kei tho ding a nih. Lalpa hun ruota tho nawkna taksa puta tho nawk dingin Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka vui a nih. Hun thawveng tak hnuoia kan unaupa Lalrohlun a ruonghai kil tlang thei le vuina program hai hmang thei dingin mi hei siem a, kan lawma lawmthu kan hril che a. A i maksan a nuhmei le a nauhai, a sung le kuohai Lalpa i thlamuongnain kan thar dingin ka hung ngen che. An thil tuok hi i hrietpui leiin lawm um kan ti a, lawmthu kan hril che a. Nang i hrietpuihai chu i maksan ngai naw ni kha. Vawisun huna inthawkin Lalpa nangin a thar a tharin chenchil thar la. An insung khawm kan thar hlak dingin ka hung ngen che. An inkhatpa tak thina hi Lalpa an ni sungkuo ta dingin malsawmna hmangruo hmang pek lo dingin ka hung ngen bawk che a nih. Vawisun huna kan unaupa Lalrohlun a ruong inthlana le vuina hun ser hmanga hunghai popo le lusun sungkuohai hin iengtik amanih chu Pathienin ropuina rama eini ringtuhai hi mi la ṭhuoi ding a nih ti hriaa dam lai nihai ringum tak le thlamuong taka ei hmang zing theina dingin Pa Pathien mi hmangaina, a Naupa Isu Krista lunginsietna le a Thlarau Thienghlim pawlna le keiruoina ditum tak chu ei renga chunga tharin hung tlung pei raw se. Amen.